Ada doa diajarkan sama anre gurutta, doa pappakatajang ati asenna, ya. Ini bagus diamalkan, ditiupkan ubun-ubunnya. Agana asenna iye ko ini ubun-ubunnya. Agana, Puang? Serena, serena. Dibacakan ini setiap malam Jumat, puraki massempajang mangarebi wenninna Juma. Doa pappakatajang ati asenna. Yakko betta anatta. Ini bagus dibacakan nih ketika berumur 0 bulan sampai 10 tahun. Yakko makkumiski aja'na. Mangattai di mani naseppung. Ya? Baca ini. Mudah-mudahan haddereketta degaga laing akkatta sangadinna untuk lellungi cenriona Puang Allah Ta'ala. Amin. Intinya nasa Nabitta, narekko meloki nasa salama, hanya dua golongan kipadecengi. Aga yaro? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamu toni mato sonniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita pasa sunnat, neke majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja solat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Ada orang rajin solat, ada orang rajin tahajud, tapi bu, paggosip. Deto akkonye paggosip ko la gosip. Niga makkeda. Betul? Ada paggosip di sini? Angkat tangannya. Paggosip mana ya? Makanya kata Nabi, jadikan peringatan Isra Miraj bukan hanya sekedar gaya-gaya. Jadikan peringatan Isra Miraj bukan hanya sekedar seremonial belaka saja. Selesai peringatan Isra Miraj, tidak ada hikmah yang bisa kita petik. Peringatan Isra Miraj bukan hanya sekedar gaya-gaya, tapi untuk evaluasi diri, untuk bermuhasabah diri, sarekkuammengngi sifatta 2023 masuk 2024 berubah maki. Makanya pekkoga pale carana, Ustaz, namaega dosa, banyak tassalang pernah kita lakukan, maka beristighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Coba semuanya. Astaghfirullah rabbal, astaghfirullah minal khataya. Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang nabaca ro wekka tellu denre, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu nennia dosa-dosanya 1 tahun yang akan datang naddampengi manenni Puang Allah Ta'ala kuritu. Amin ya rabbal. Maka beristighfar, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka makkeda Ustaz malampe ladde, poncoki, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Engka si makkeda Ustaz malampe mopi, poncoki si, astaghfirullahal azim. Engka si makkeda Ustaz malampe mopi, poncoki si, astaghfirullah. Engka si makkeda Ustaz malampe mopi, wedding mogaro astaga. Degaga bettuanna astaga. Patterrui astaghfirullah takkalupaka, astaghfirullah hilapka, astaghfirullah wallupai. Beristighfar, Allah mudahkan urusanmu. Istighfar, Allah mudahkan, jadikan anakmu menjadi anak yang soleh dan saleha. Karena yang namanya manusia, yasengnge rupa tau, degaga rupa tau degaga dosana, termasuk ustaz e. Betul? Maka jadikan peringatan Isra Mi'raj bukan hanya sekedar untuk mempercantik diri. Jadikan peringatan Isra Mi'raj bukan hanya sekedar untuk menuju ke masjid, tapi jadikan Isra Mi'raj sebagai evaluasi diri. Eh Puang, egana tassalang pura kulakukan. Eh Puang, egana dosa yang pernah kulakukan, ampuni ya Allah. Tidak ada yang bisa memberikan ampunan kecuali Engkau. Tidak ada bisa memberikan ampunan kecuali Engkau, ya Allah. Degaga wedding mabbere ampunan kecuali Engkau, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Mudah-mudahan naddampengi Puang Allah Ta'ala. Baik, peringatan Isra Mi'raj diperjalankan Rasul. Ya, saya konsen saja, ya. Singkat. Diperjalankan Rasul sebagaimana dijelaskan di dalam surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang pallalengi atanna Muhammad, lailan, de nagenne siunni. Ayat ini dimulai dengan kata-kata subhanallah, mapaccingi Puang Allah Ta'ala. Menurut anre gurutta, menurut para alim ulama, menurut para ilmu tafsir, narekko engka kata Al-Quran yang dimulai dengan kata-kata subhana, maka ayat itu akan menjelaskan tentang keesaan Allah, akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Ternyata coco'i surah Al-Isra yang dimulai dengan kata-kata subhana, ternyata menjelaskan tentang keesaan Allah, akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Iyatona ro idi aggurung, narekko mitaki kejadian yang sangat luar biasa, bacangengngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, tuo mopi, bacangngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena, tuo mopi, bacangngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena, deto gaga ulunna, tuo mopi, lariki. Pak setang iya tu. Tanya subhanallah. Bacangngi a'udzubillahi minasyai. Maka ayat ini dimulaskan subhanalladzi, maha suci Allah. Kenapa Rasul diperjalankan? Maga dipalalengi Nabitta? Dalam kehidupan Nabi ada dua tahun aneh. Pertama disebut dengan tahun gajah, acajingenna Nabitta. Yang kedua disebut dengan tahun suka duka, masarai Nabitta. Bahasa Bulukumbana dalam keadaan berduka. Apa hikmah di balik kisah ini? Degaga rupa tau degaga masalahna. Nabitta saja punnai masalah. Betul? Apalagi kepala desa, bu, liwa ega masalahna. Dan menurut survei yang paling banyak masalahnya sekarang caleg. Magi massappa suara. Betul? Tidak ada manusia yang tidak punya masalah. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya masalah. Keluarga Nabi juga punya masalah. Tapi sebaik-baik yang punya masalah, tidak menyalahkan orang lain, tapi dia meminta dan bermunajat di hadapan Allah. Eh, umma'na Nabitta, narekko punnaiko masalah, narekko engka masalahmu, jakko salahkan tetanggamu, tapi koreksi dirimu. Betul? Biasa ladde tu tauwe, narekko alena masalah gara-gara natudu-tudu orang, gara-gara yanu, gara-gara yanu, gara-gara, manakka gara-gara yanu? Iko masalah. Betul? Gara-gara Jokowi, apa maksudnya? Ah, jangko salahkan orang lain, koreksi dirita, apakah kita sudah baik? Apakah sujudta sudah baik? Apakah istighfarta sudah baik? Kalau tidak, luruskan niatmu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta puna masalah. Aga masalahna Nabitta? Pertama, disebut dengan tahun suka duka. Keluargana Nabitta mate yang paling dicintainya. Igaro amurena Nabitta yang menjaga ketika di masa kecilnya. Ibu-ibu, siapa namanya pamannya Rasulullah yang menjaga di masa kecilnya? Abu Goso? Sembarang tu iya. Abu Thalib. Mate amurena Nabitta. De namitta matena amurena Nabitta, meninggal lagi istrinya Rasulullah. Siapa istri pertamanya Rasulullah? Siti Khadijah. Maka bersamaan keluarga yang membela Nabi waktu masa kecil, yang memperjuangkan hartanya di jalan Allah, mate istrinya Nabitta. Apa hikmah di balik kisah ini? Degaga rupa tau dena mate, pasti mate. Amurena Nabitta mate, bainena Nabitta mate, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga meninggalkan dunia ini. Degaga melo to batu ri lebo'na iye lino. Jadi sadarki, loki tu mate. Oh maselleng, sadarki, loki tu mate. Matanre jabatanna mate, de'gaga jabatanna mate, tau sugi mate, tau kasiasi mate, ustaz e imunripi. Niga lo macceramah. Betul? Iga lo macceramah. Tapi apa yang menentukan, Ustaz? Menentukannya apa yang menjadi di akhir kehidupannya. Apa yang menjadi akhir kehidupannya? Apakah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah atau mati dalam keadaan su'ul khatimah? Ah, makkuannanaro tu narekko sujud paccappurengngi, dena marigaga lampi-lampeki koro sujudta. Tidak apa-apa dikasih lama-lama di situ sujudta, supaya kita minta sama Allah, mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Sambil kibaca doana, accueki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ulangi. Jalangkote. Apa omong? Ulangi, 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 ulangi. Accueki, accueki. Allahumma yassir. Semuanya. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Birahmatika ya arhamar rahimin. Semuanya. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair birahmatika ya arhamar rahimin. Nami manessa. Ya to, mero nisseng. Artinya, ya Allah, berikan aku kemudahan, ya Allah, jangan Kau berikan aku kesusahan. Rabbi, ya Allah, matikan aku, ya Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Mati dalam keadaan kebaikan. Apa tandanya Ustaz meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Ketika di akhir kehidupannya dia mampu membaca La ilaha illallah. Coba semuanya. La ilaha illallah. Kata Nabi, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah." Nigi-nigi naseng mate naccappuri nasaba kalimat la ilaha illallah, maka degaga onronna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Matappangka makkeda, "Be, gampanna tu, Ustaz, eloki tama di suruga, pesani pale na betta-betta, lopaki mati baru dibaca la ilaha illallah." Oh, tidak semudah itu, Besti. Jangan gampangkan. Meninggal pamannya, meninggal istrinya, maka Rasul dalam keadaan bersedih. Maka Allah memerintahkan malaikat Jibril najempui Muhammad. "Malaikat Jibril, kau jemput kekasihku Muhammad, ingin kuhibur karena dia dalam keadaan gundah gulana." Datang malaikat Jibril, dipallalani Nabitta, singkat, padat, dan jelas. "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina." Dipallalani Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama. Langit pertama siruntui Nabi Adam alaihissalam. Langit pertama naik langit kedua, ketemu dengan Nabi Isa dan Yahya alaihissalam. Langit kedua naik langit ketiga, ketemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Langit ketiga naik langit keempat, ketemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Langit keempat naik langit kelima, ketemu dengan Nabi Harun alaihissalam. Langit kelima naik langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Langit keenam, langit ketujuh, ketemu dengan Ibrahim alaihissalam. Langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha engka nita Nabitta. Bu. Bu. Halo, guys. Halo, guys. Sehat-sehat? Sehat? Anaknya sehat? Bapaknya sehat? Cicilannya? Baik. Nah, saya singkat ya, saya singkat, saya singkat. Mohon ya, supaya kita profesional. Saya singkat ceritanya. Dari Sidratil Muntaha, di Sidratil Muntaha engka naita Nabitta. Ada dilihat oleh Nabi. Engka tomatoa, iparessa hajjinna mabrur, diparessa sedekkana liwa egana, diparessa bere jama'na rajin ke masjid. Tapi ketika ingin melangkah ke dalam surga, ternyata ada orang manggil di belakang. Makkeda lapong tau, "Malaikat, tahan dulu itu bapak. Malaikat, tahan dulu itu bapak, engka melo utanaiyangi." Balik itu bapak, ternyata anaknya manggil di belakang. Berkata lapong anak, "Malaikat, ini orang tuaku, kuakui dia rajin ke masjid, dia rajin majelis taklim, dia baca Al-Quran 30 juz. Tapi malaikat, wettunna tuo ri lino saya tidak pernah dididik dalam bentuk agama." Dia pintar mengaji malaikat, tapi saya tidak pernah dididik untuk mengaji. Bagus sholatnya malaikat, tapi saya tidak pernah disuruh untuk sholat. Bukankah kewajibannya kepada saya? Nasaba de' nengka napagguruka masalah agama, takkalupaka ri Puang Allah Ta'ala. Malaikat, saya keberatan orang tuaku surga, saya ke dalam neraka. Gara-gara anak menuntut, orang tua juga ditarik masuk ke dalam neraka. Kenapa? Tidak nadidik anaknya dengan baik. Hikmah yang kedua ingin saya sampaikan, didik anakta dengan baik. Paling tidak dua mo dulu. Pertama, macca mengaji, yang kedua, bagus sholatnya. Bu, oh Bu, paling utama mengaji na yolo, yang kedua sholatnya. Makanya paling bagus didik, kiaddampengengnga maraja. Saya berani katakan, mohon maaf, kiaddampengengnga. Kadang ada orang tua baru merasa bangga orang tuanya kalau ada anaknya jadi bupati. Tidak dilarang jadi bupati. Kadang ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi gubernur. Tidak dilarang jadi gubernur. Tapi bagusnya berbangga juga, bersyukur juga, narekko engka anatta macca mangaji na macca massempajang. Magai, ketika pada ritu umpamanya disuruh anatta pergi mengaji, "Anak, pergi ko mengaji di TK TPA. Anak, pergi ko sekolah di MIN 1 Wajo." Pada saat itu dia hafal bismillah, dia hafal surah Al-Fatihah. Nah, tiba masanya ajal orang tua, mate ki kurang persiapan. Ditanya dalam kubur, "Man rabbuka?" Tidak bisa dia jawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa dia jawab. Pada saat itu ada anaknya mengaji, dia bacakan surah Al-Fatihah. Makkutani malaikat Mungkar, "Nakir, siapa tu mengaji di dunia?" Nabilangi Nakir, "Anaknya yang kau siksa orang tuanya sekarang." Nabilang Mungkar, "Kalau begitu, hentikan penyiksaan, hentikan penyiksaan." Barakka anaknya pintar baca surah Al-Fatihah. Baru Al-Fatihah, berhenti penyiksaan. Bagaimana kalau dia hafal Al-Quran 30 juz? Subhanallah. Hebatna. Kasih masuk anakta di pondok pesantren. Betul? Ada berkata, "Ustaz, tidak bisa meningkat." Ndak boleh begitu, Pak. Harus berkemajuan. Engka to tomatoa, nappa melo napattama anakna ko pesantren, iya ko bettai. "Weh, Ustaz, engka anakku mabetta, weh, alani, alani, cauka, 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 cauka." Iko lagi cau, apalagi ya? Betul? Ah, doakan itu. Oke, singkat lagi. Ada doa diajarkan sama anre gurutta, doa pappakatajang ati asenna, ya. Ini bagus diamalkan, ditiupkan ubun-ubunnya. Agana asenna iya ko ini ubun-ubunnya. Agana puang? Serena, ah, serena. Dibacakan ini setiap malam Jumat, puraki massempajang mangaribi wenninna Juma. Doa pappakatajang ati asenna. Yakko bettai anatta. Ini bagus dibacakan nih ketika berumur 0 bulan sampai 10 tahun. Yakko makkumiski aja'na. Mangattai di mani naseppung. Ya? Ah, baca ini. Baca, perhatikan, perhatikan, ya. Saya cepat, seandainya cepat dimulai banyak mau saya keluarkan bahasa, tapi terbatas oleh waktu. Mau diapa? Karena banyak acara. Mappatajang to iye. Ah, oke, baik, singkat, padat, dan jelas. Menurut anre gurutta, bacangengngi. Setiap puraki massempajang mangaribi, ollini eppota ga, yarega anakta. Ollini ro. Sebelum dibaca ro doanya, baca dulu surah Al-Fatihah. Baca dulu surah Al-Fatihah. Yakko dissengngi Al-Fatihah, Alhamdu. Iya moto. Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai waladdollin, amin. Setelah baca amin, baca lagi salawat. Salawat wekka tellu. Aga salawatna? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Satu kali, tiga kali, lima kali, yang penting ganjil. Boleh satu kali. Setelah itu bacangi doanya. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwar kalba auladi kama nawwarta samawati wal arda binuri syamsi. E Puang, kitajangiang atinna anakku, pada toha mutajanna langie nennia tanae, binuri syamsi, pappada toha tajanna mata essoe. Napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Sudah dihafal? Belum? Mau dituliskan? Mau dituliskan? Gampang, sogoka kopi. Alhamdulillah. Nah, salawat lagi. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahli ahlil ba. Mudah-mudahan yang baca salawat panjang umurnya, dimurahkan rezekinya, disembuhkan sakitnya, dilunaskan utangnya. Purai nawaja. Yakko depa wajai. Betul? Dipallaleni Nabitta. Singkat, banyak sekali dilihat oleh Nabi. Dipallaleni Nabitta dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa. Dari Mustawa menuju ke Sabaha. Dari Sabaha terdengar suara. Apa suara itu? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Najawabpi Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maka diberikanlah oleh-oleh, degaga lain sempajang lima wettu. 50 wettu dewerengnge pammula, terakhir lima waktu. Umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakko meloi makessing jama-jamammu, padecengi sempajammu. Umma'na Nabitta, narekko meloi makessing atongemmu, padecengi sempajammu. Nigi-nigi jaga sempajangnge, maka najaga atongemmu Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi mallututui sempajangnge, maka dia tutui tu pole ri Puang Allah Ta'ala. Na iya riakkattai ri lebo'na lino, barakka'na jama-jamangnge. Betul? Nasaba sogi maega sama, matanre jabatan sama, yang penting yakkattai barakka'na. Betul? Maka apapun Allah kasih di dunia ini titipan, yang namanya titipan inreng, yang namanya inreng pasti melo lisui. Narekko de' nalisu ri linoe, musti disalai matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi apapun yang terjadi, biasa-biasa saja. Ndak usah mi terlalu gimana gitu. Betul? Engka to tau nappai sogi-sogi cedde, bu, matojong nillonna. Nyameppai putara. Apalagi nakko pakeni ulaweng, namo de' mapella makkapito. Padahal imitasi. Betul? Jadi biasa saja Allah katakan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Nalakko Puang Allah Ta'ala ujian, nalakko kekayaan adalah ujian, nalakko asugikeng adalah ujian. Siapa yang terbaik, ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Bu, pappasenna laugi. Ini bagus ini pappasenna laugi. Makkeda pappasenna laugi, "Eh, anak, alako sipa'na pejje. Alle sipa'na ce'laiya." Bahasa Bulukumba itu. Ada orang Bulukumba di sini? Makkeda pappasenna laugi, "Eh, anak, alako sipa'na pejje." Magiro pejje? Iyaro pejje masempo na maroa. Melliki 10 sebbu di Pasar Sentral, bu, sigopponi. Betul? Tapi coba lihat kutu garam, anak. Coba lihat kutu garam, anak. Biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi narekko degaga pejjena tidak terasa tu masakan. Biar bagaimanapun enaknya masakannya konro dan coto, tapi narekko degaga pejjena tidak terasa tu masakan. Artinya, nak, itu garam sederhana, itu garam masempo, mingka de najaji narekko degaga garamnya. Anakku, alako sipa'na pejje, sederhana mappau, sederhana mabbicara, sederhana berpakaian, tapi narekko degaga ko disappako, engka metto tau sala degaga disappai, tege Deng Aji, tege Puang Anu, karena kalau datang bagus perasaan. Tapi engka metto tau assalengka, bu, mappakiring-kiring. Oh, indo e, aja namung kecilaka. Betul? Detto gakko lagosi mappakoro? Amin ya rabbal. Saatnya kita berbenah. Ya Allah, Engkau Maha Tahu dengan segala sesuatu. Ya Allah, Engkau Maha Tahu dengan segala apa yang Engkau berikan. Maka niscaya apa yang Kau perintahkan aku laksanakan dengan baik, maka itu yang akan menemaniku nanti dalam kubur. Ketahui, kata Nabi, ketika diantar ki mauti ri kuburu e, ketika kita diantar ke kuburan, maka kita akan langsung didatangi oleh dua malaikat namanya Mungkar wa Nakir. Dia akan bertanya, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Dia akan bertanya, "Man nabiyuka, siapa nabimu?" Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan timutta, yang jawab adalah amal-amal kebaikan. Tidak mungkin ketika kita nanti ditanya dalam kubur, bilang, "Man rabbuka?" Kemudian kita menjawab, "Kamu nanya." Betul? Tidak mungkin ketika kita nanti ditanya, bilang, "Man nabiyuka?" Kemudian kita menjawab, "Kamu bertanya-tanya." Hai, balo-balo tawamu. Tapi yang akan mampu menjawab, "Ayyukum ahsanu amala." Datang peringatan Isra Mi'raj, pahalanya luar biasa. Makanya kalau ada peringatan Isra Mi'raj, datang ki, diundang, tidak diundang, datang ki, supaya dapat ki pahala. Amin. Makanya Nabitta, nigi-nigi tau tudang maringkalinga ceramah, nigi-nigi tau tudang maringkalinga ceramah, sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Amin. Engkana pura ko Lagosi pura massempajang sunat 100 rakaat. Nappa naposo. Tapi satu kali orang pergi mendengarkan ceramah Isra Mi'raj, pahalanya luar biasa. Bahkan kata Nabi, engka metto malaikat mengelilingi bumi ini tujuh kali dia kelilingi. Semua yang dilihat oleh malaikat akan dilapor kepada Allah. Ya Allah, lapor, ada di situ perkumpulan, ya Allah. Tega tujunna malaikat? Di Sulawesi Selatan, Puang. Tega tuju Sulawesi Selatan? Di Kabupaten Wajo. Tega tuju di Kabupaten Wajo? Di Kecamatan Pammana. Tega tuju di Kecamatan Pammana? Di Desa Lagosi. Tega tujunna di Desa Lagosi? Di Dusun. Hah? Ah, de' wissengi, iyana tu. Iyanaro. Apa dia lakukan malaikatku? Aga najama malaikatku? Dia duduk bertasbih menyebut namamu, ya Allah. Apa dia baca? Dia baca tadi subhanallah. Dia baca tadi alhamdulillah. Dia baca tadi la ilaha illallah. Terus. Mellaui dua ku idi, Puang. Dia minta dua kepadamu, ya Allah. Apa naminta malaikatku? Ya Allah, tempatkan aku ke dalam surga, karena surga itu tempat yang paling indah. Terus yang kedua, jangko tempatkan katanya ke dalam neraka, karena neraka tempat yang paling hina. Berkata Allah kepada malaikat, "Malaikat, jangko tinggalkan tempat itu sebelum yang datang pada hari itu kuterima doa-doanya di hadapan Allah." Barakka'na mirajoe. Amin. Maka narekko engka lasata, minta, "Eh Puang, barakka'na mirajoe, pangedda lasaku. Oh Puang, barakka'na mirajoe, jadikan anakku menjadi anak yang soleh dan saleha. Eh Puang, barakka'na mirajoe, mudah-mudahan bottika magatti." Amin. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ghfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana sigara. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian dan terima kasih. Saya pribadi Ustadz Andi Armayadi Al-Ghifari mohon maaf. Kalau ada benar, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akan tutup dengan pantun. Boleh? Saya tutup dengan pantun. Jalan-jalan ke Bulukumba. Jangan lupa ke Pantai Bira. Biar silaturahmi tidak terputus, pinjam dulu dong 100. Sekian dan terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana MC? Ya.